guys? Welcome to Jahab Studios. We're chilling today at June 16. We're at the Chiso Place. Seeing nice ladies. Apho phambi kwethu abantwana abahle banxiba ataya green. Maske samubazi ukuba namhlanje bacinga ntoni about le mini June 16 kwaye bazifila njani nange outfits zabo bangobani bahlala phi and get to explore. Maybe one of these girls can be a model. We might never know. Hello girls, ninjani? Hi. Oh, I hope niphilile ne. So mastale from Losisu lapha left. Sisi khawungixelele igama lakho ungubani kwaye wena uvela phi? Okay, hello Putina, ndingumama Magwala, ndivela eMadiba apha eBika, Matyoba seMadiba. Yeah, okay, then wena sisi on the left side igama ungubani kwaye uvela phi? Ndingunasiphi, surname ndingumakhenke, originally from Mqanduli but ngihlala apha eKasi. Oh, so usisi wasemqanduli from Mqanduli to eKasi uhlala eBika now at current moment. So can you start to say namhlanje wavuka wazazi uba uza eChisa and you decided uba uzazibetha ngetayi yesikolo neshirt yesikolo. Khawusinqokolele behind the outfit into inspire uba ninxibe kanje namhlanje. You know Buti yazi le mini lena udala siyiplanela thina njengechomi zamba. Yabona ngale mini and asiqala uyenza futhi lento. Siqale last year uyenza futhi lento lena yoba sibe because yintoni si proud ngento eyenziwa kula nyaka lo wagqithayo. So sifune nje nathi uba ke sibonakalisa uba we appreciate and siyabulela ngento basenzela yona. So sathi uba masinxibe ohlobo. And we want to show youth yethu that how indlela esihambileyo for bani belapha kule ndawo. Yeah. So eyona nto meaningful ngale mini ningathi kuneyintoni izithi abantwana besikolo taking effort yokutshintsha ilizwe, or is it uniform yesikolo behind it yintoni? No, it's an effort that they take to change the country or our country. Ngela xesha. Yeah, we're celebrating that time. So, I'm sitting with the president and the deputy president of South Africa. Zindoni nina as the youth of this time now and nothing is changing around. Maybe? You know, yabona kwelizwe lethu, yabona corruption. Yona nto esiphoqayo apha. Because uze ufumane umsebenzi besibona apha funeke wazi umuntu endaweni ethile. But thina siyazama uba sifuna uyitshintsha lento leyo. Jonga kukho igraduate ezininzi apha. Umzekelo uZozo. Yabo le chomi yamhle naye apha. I've got a degree. Une degree. But just because ba akazi mntu kweza places zinkulu akafumani umsebenzi. So sifuna thina uzama utshintsha uba and then he's a matriculant but akho umsebenzi ngifumanayo. So sizama indlela zotshintsha uba uthiwa kaloku sifuneka ungqengqe phambi koba kufike icheck. These are the things we want to fight for. Exactly. That we have to get the jobs because of our qualification, not for bana silale nabo, but sifumane because we are qualified for those. Not because ufuneka ungqengqe. Uthi wena si qualify before ufumane icheck. Okay. So, kakuniki insight of the experience yakho, is there a specific place or athi xa ufika kuyo kwathiwa ngqengqa wathi no ndiyajika? No, ayikho. Ngithi nyani ayikho but ngiqhela uva bakuthiwa bayangqengqa mhlawumbe because andifuni uspecify organization. So xa singena apha etown egcuwa sijonge eza shop pha Sparks. No, andifuni umasha organizations zabantu but ndiyazazi yabo but andifuni uzimention. So yile corruption leni ikhalela uba ingasibe into ezawo. Ingasitshintshe. And yenzeka kakhulu futhi iwesi ngokule mhla siphila kuyo thina abantu silulutsha iyenzeka nyani. No connection. Awufumani umsebenzi. Even go Sparks. How can go Sparks with no grade 12 ungangeni? I know ndiyamazi Sparks exactly uba wenza lonto leyo but njani ungangeni lonto leyo uba uSparks kodwa uno grade 12. I mean like come on and ufika pha abantu abaphayo like bano standard 3 8 but wena uno grade 12 une diploma but awungeni. Funeke uze kulo mhla eSouth Africa uzofumana umsebenzi. Funeka ba wazi umuntu endaweni and which is as if una connection awufumana umsebenzi. Like come on, this is so big problem, ne?
but nale yenu endoba nibe sechisa And ne-bribery, of course. ninxibo tayi besikolo is another form of corruption, which means No. We want corrupt. in these days, sorry. In these days, no, we are not corrupt. No, we are not In these corrupt. days, youth Not yethu, at ne, all. ayikho employed. Isikakhulu ilapha echisa ne. Ayikho Because of unemployment. Sizobonisa youth that Mina it's a pain that we wanna show youth yethu that we are sharing. But asivakali kuyo yonke lonto leyo siyazama. Last week ibekho ikhona into ebikhona and i-graduates anqike igam zazo yonke laa nto labetotoya. They are unemployed for more than 4 to 3 years, but umntu ufundile la way and seshuba ufundile but akafumani msebenzi. And umzekelo ndandisebenza kule ndawo lena, uyafika endaweni umntu uyafumaniseka uba akanakwa ugrade 12 lo wena unawo but uyasebenza Because of i-connection and umakazi wakhe unomakazi unodati unodedi boyfriend wena. I thought udedi izinto zakwindawo ezihot like clubs, No, yazi abanye odedi bayakwazi uba ukufakela uba okay ubheyi wam akanamsebenzi but akwazi uba uconnectele but ufuke wena bapha banobheyi basebenza apha bangafaki khona nabona thende engafaki asinadedi Asinabo thina. sinobheyibasistragisha njengathi exactly but ufumaniseka uba wena awufundanga mani isenje ufunde but awusebenzi and xa ufika exactly uyabona kwaspa ufike kwaspa kukho umntu onediploma onentontoni but wena xa ufuna ungena baxelele uba funeka ube nto ethile funeke yabona kule mihla uze ufumane umsebenzi. I'm telling you and it's the truth. Funeke wazi umntu endaweni uba unantoni uphangelaphi ufuneke wazi umntu awunokwazi ungena ufake isabona i-CV ayisahoywa ngoku xa ungenamali yebribery ye-bribe exactly awunokwazi ungena so ke ngoku ndiyayiva i-expression yeni yabona le nto I can see how furious it is. Ndingavele ndithule ngoku and listen to us yeah kanti ke nindixelele off i-moment enenza nivele nibe njalo but a fun one now. Ndivile le inhlukumezayo yabo le corruption yanihlukumeza inenza nithethe continuously, so one moment okanye one fun moment eniyaziyo uba it's where it happens and it makes you talk like that. Zeziphi izinto kufanele uba ziyenzeka ezizawunenza uba nibe vibe kanje? before bazenzeka like ngase mani xa ufaka i-CV mosuyayifaka i-CV mhlawumbi masingathethi ngomsebenzi masike sithethe nangothando because nothando la these days look corrupt yabo. Yeah, umntana ka-94 ujola notata ka-1981 yabo. Yeah, so masike sijongeni ke ngoku i-corruption siyikhuphe phaa kulove ke ngoku. Uthini ngale nto uba umntu ongisisi athande umntu ongubhuti sometimes ongangotatakhe? okay you know sorry yabona laa nto leyo yenziwa yintoni kwazini no ufuna because of imali and ngaphandle kwemali tshomi ufuna i-lifestyle uyabona uphila yeke my friend uvele ufune loo nto ubone uba okay if ndingafumana udedi or like this I'm gonna wear design clothes and bless t-shirts I'm gonna wear uyabona ipesi mos yabona njani banjani into ibe lead ulibale apho usuka khona and yazi i-most yaba bantu bafuna lo life uyazazi uba usuka phi yabona kuwe basifani singabantu so wena xa ufika phaya exactly ulibale apho usuka khona yazi nayo le say ndiyazi uba ndisuka khona yabona ekhaya ku-street even though ke yeah sometimes I do phuma endleleni but yazi ento nditholoko ndiyicinga okho apha endleleni uba okay ndisuka phi and ndiyaphi apha ebomini bam. Mna andifuni mna uba ndixhomekeke endodeni uba uyandithengela impahla iyandithini bafuna uxhomekeke endodeni but it's like bafuna le nto bayifunayo bafuna ufana nee-friends ufana but tshomi baxhomekekile because yintoni tshomi so nithende namadoda zii-bridge kwiingxaki zenu not necessary no ndende kwa-Mr Price ndithathe loo nimbeka apha ndiwele ngeno kwa-Sparks ndine-boyfriend yasekapa ndine-boyfriend yaphi abona le i-boyfriend ye-airtime lena izawuthini izawuthini then ke ngoku ibe khona le iyi-560 intangakho ikhona kulaa ndawo ye-distribution mos kulaa ndawo kabhekela nqenqe
then izithini distribution kholo umnika istyle esithile kubekho bahlukaniswa yintoni okanye wonke umuntu ngqengqa ukufanayo akushana ke Mna ke I wouldn't comment on that because mna experience. senjuba ke ngoku u-516 ngantoni xa esenziwa yilaa nto yenziwa ngu-2ply 560 ngoba kaloku mhlawumbi uyam-understand 560 ubana akanamali but uyazazi uba uyamthanda but abo basecaleni uyabazi ubana yena uyabhenefitha something kuye u-560 yena uyamthanda noba kanginikanga nto uyamthanda Kwasi. yabo but lona usecaleni yena World Cup, just imagine now i-South Africa udlala i-World Cup win itrophy yakho. Yabo? Thatha itrophy yakho yophisa ngayo. Kodwa yazi ubabe ukulindile ukuba uyodlala i-World Cup. You know ke bhuti. Oh, inendlela yoyifihla. Zozo, I disagree with you. No, andivumi noZozo. No, andivumi. Uthini ithini yakho ipoint on that side? You see, mathile ngami, uyabona mna? Xa ndithanda ndiyathanda and ndiyayibona uba irongo, yabona into yoba ube nomntu ngapha, uxoxa uba uno-5 uno-5 uyamthanda yakwaze wathini. Waba nomntu ngapha ya, which means no, awukho honest. kaloku uyabuza yena ubana aba bantu not wena Besho mna othi mna, but barongo tshomi. Yazi xa uthanda umntu, mna ndiyabhiliva uba exactly xa uthanda umntu khamthande. Yintoni uthi mos uyamthanda? Yintoni ke wesa ngaphandle xa uthanda lo mntu lowo? Andithi uyakonelisa. So wonele ile ndoda. Yonele. guys we have to face the reality guys No, uthando ndikola unganxibi mna, ndikola uba kuthiwa ndinampahla ndinaziveza. lalukhona guys imali guys imali No, Zozo, I do not agree. Jonga Zozo, comment. I do not, andivumi noZozo. Yabona uba uthanda umntu. Oh, wait, sizabalayo nawe bra ube lapha nabasizi, but can you please give us time starting lapha? Okay. Uyabona xa umthanda umntu, funeke umthande umntu noba unantoni. Like udibane nomntu umbone uba yazi ndana kwenye point, ndathi awuthetha ngam ke tsana naso ndixola ndithetha ngam umntu. Uthande umntu but abe ngenanto engaphangeli, but kuba ndimthanda I was able to help him because akanamali. Ndimboleka imali yam, ndimthengele impahla, like I mean impahla, ndikwazi umthengela impahla ngemali yam because intoni ndiyamthanda and ndiyazi xa ndithanda mna ndikhola ndithanda umntu mos. uthetha ngawe but ke ngoku i-youth ayenzi loo nto xa siface But why chomi? Why? because kaloku bafuna uba nezi zinto No, that is not important. Ayibalekanga. No, sikhala ngee-blessers sine-blessers like zonke ezo I hate that ndiyayicapukela ii-blessers. noba uyazicaphukela but it's a reality because thina sinabantu Endodeni, what do you regard as a blesser? And what do you regard as your lover? And what do you regard as who pay you 560? U-560 mna ndimregada as uba ngumntu wam. Njani? Uba ngumntu wakho njani? No pay, upay, no blesser, no 560 are all eating in the... uzothi uzophuma neetshomi zakho funeke akunike imali Funeke unxibe i-design clothes, shoes, purse. Exactly. ezawufana neyetshomi zakho iblessa ke leyo Xa ubuya ebusuku notshomi zakho yonqenqa ebhedini, 560 will take care of you okanye wena vice versa, you're taking care of 560, everything is going well, but afterwards nqenqa ebhedini. 2ply U2ply is doing the same thing. The guy ogotukanayo from the club is also getting the same gold U560 is getting. Yeah. What is the difference? No, it's about you love your 560. What do you define as love? Mhlambi asinayo ipoint ebasithi ula. Exactly. What is love? Udibene nobhuti ngoku like ababhuti bakwi background. Boom. Then xa nidibene, what do you regard as love and not love? Phendulela wena umuntu ongisiza. You see, yes, love is a very difficult question. What is love? That you are feeling inside. That you are feeling. Yes, xa sidefine uba yintoni uthando sohlukene. Yabona mna uthando ibona izintoni undikhathalele and you have not into yokuba ndiwine ugqibe uyondlalisa kwakho xa ndigqiba ugqiba undipha imali. Kuthini okay, what if ungandifowunele ekuseni undifowunele undiwinile uhambe nam kwangoku uyaxela bana jonga ndinomntu wam nawe exactly iqalapho kumingxaki sothi uthi andithanda ugqiba unxiba unomntu wakho hayi jonga ndinomntu wam uzandifowunela ngexesha elithile nelithile yabo ayilo thando olo ayilulo tu kesana. Okay, so ndikuwine namhlanje ndikufowunele ngomso ndikufowunela the next week yonke then ndiya awuxabanisi lam just ndiyakufowunela right iveki yonke yabo
it's cool, but the following week I don't call you, mhlambe kuphela inyanga, then ndiphinde That's ndikufonela. not love at all. So is love communication? No. Of course, love is about communication. Communication. Yeah, And also you have to ukukhetha- communicate. Lo muntu lo unaye umbonisa. Yazi uthanda umbonisa uba uyamthanda. It's a feeling. Love is It's a feeling. That's Listen, what ube wakhe akalobless akanamali uyamthanda enjalo engenanto. Now Uthando useCape olo. wena usegcuwa and u-expect into yoba makafone akanayo le airtime therefore akakuthandi. No, not necessarily that, no. Akana Why airtime. don't you call him? Uza If I call back, please call mhlambi nguluvo, please call Luvo. Okanye please call I love you. So uluvo wayengibani? Just to communicate. Communication important ubana ba. Exactly. Hlala ngicinga ngawe. Yabo? Utop up, yabona top up, simple thing. Ubonisa uba uyakukhumbula at least. Top up Thinking my about airtime. you. Not uthula. Awunayo time. And then Asendela, wena, please call me. Please, Your please call guy. me. Okay, I love you. Akaphangeli, uyama nasemba akaphangeli. You see? Anesiyaphangeli. Experience yenu as the ladies now, the worst experience you've ever had with guys, like ndiyabona ngoku niyatsho mos seniyazi le guy yenu niyifunayo and whatsoever. There is that one ovele waqonda boom kuyobenza ndayicinga ngelinye wajika kuyo. Give me that first one uqonda yo ayanguzibani and one wina lo. Wakuwina. Hayi there's umzekelo or uzibani uthi hey yayinguzibani uqhawe imistake wayembi. I don't know. Ikhona into yakhe yamjikisa emfaneni. Ikhona ku. Ungenile. Okay. Ukuyibona Hey. nawe wangena Ikhona we. halfway waphila uqonda Irongo le ndawo ungene kuyo mlolo Give me ungene that kuyo one. ayiyongo. Okay, ndadibana nayo mna kwi-after party efarewell yam Uyamoyika? e-East London. Igama? No. Ungabizi chomi. angakwenzani. There's nothing. Akadani Freedom of wewe. expression, you have the right to say anything. I know. Eh? If he Ndadibana lo calls you fan. abstract nation, ring ring. Ah, no, I'm sure you're not gonna do that. If it's reality, 10-111. Hello, this guy just called me. Uthi manje kuthetha ngaye ngento eyenzekayo manyani. Finish and clap. You see? Lo mfana lo ndiba naye after party yam East London naseGonobos. Okay, ndibana lo mfana. Ngoba ndiyamthanda ukuba ndithanda umuntu endikula grade 12 nasemncinci mos ngakantoko nothando but ndibana nani ngoba okay ndiyamfuna nyani and nawe mbona uba uyandifuna but hey wabeqhuba iquantum yako wabo Tom nothe yakhe okay so ke ngoku ufuna uhamba nami ngale mini leni sinxile mosilawe okay sajikela ngapha iquantum yakhe sangena iquantum yakhe wandiphuza I was like no this is not it kaloku sana awuno kaloku anondiphuza ngoba kambe bemanzi apha yonke le ndawo le no. Okay, I do love you, but no, Tom. Kaloku anondiphuza ngoba bemanzi. I was like Bakushaya iqwathemba baba. like la way anyway like Like la way. and you are yonke how's it Ingasuthi go. and I was like no Ingasisulu this is lo. not it wandiphuza I am correct it makes it up down there no it's not gonna be okay no and that Okay, just day listen to this. Xa uphuza umntu, the only angle otwista ngazo is left and right. You understand that? But when you're sleeping with someone, the only angles omuva ngazo is up. I know that's up and down no Okay, lo mntu uthi umqhubisa ibhayisekile kodwa i-exam yakhe ukuqhuba imoto. No. But la up and down uhard kwabanye abafana abakwazi nje umenza mina ndiyayazi Kwenzeka njani? Kwenzeka yeah. Yeah, Various experiences. Yeah, it's an experience. Eyona yona weird. Just give me eyona niqonda yeah like yayi bad. What happened? Yo that yayi night? ready la. Was it a What night or a happened? day? Lo wana ubonani? Yo kwakunzima. Uqonde. okay No, I have to mention. you have to mention my friend Buza uyena wasaphela ungixeba umithisiile ndithi umithisa njani ungayazi se. not able to do it exactly Njani because ndiyakwazi. No. Uthe wakwazi na ukwenza sex because yandifuna uthi yena hayibo ndimithisa njani ndingakwazi kwenza ithawu no awuyazi kaloku wena umithisa it's not about ukwenza sex but uye wachama wena wamithisa awukwazi yabo Mfemana akalwini you like you're not feeling anything uthi ko unxeba jonga suka You understand? We're in the bedroom now. Let's define
What is it that is good sex to you, ladies? Good sex to me. Yeah, because awunomxelela noba umfethu Okay. Chekisha la wena ndiyakuxelela noba yiphi out ayikho out eyenzela icherry yenzela yona. Yonke out yenzela. Hayi bona yenzela yona. Kaloku wena what about me? Okay, what is the other thing ozoyenza ekukwini ngaphandle kochama? Hayi bona. Ayikho njalo, isona but uchama. Yonke lento iqala kwi-kiss, excuse me, iqala kwi-kiss. Ne-touch leyo mfana into. Awunondiphuza for 2 minutes and you already taking off your clothes for 2 minutes. Ulela Chomi. Come on. Ngimela ngaphezulu wethu wakho. Hayibo uphi wena useyaphupha ngelo xesha. There's a difference between making love and having sex. And then like I always say, if umuntu wami, we have to make love. Andifuni ukwenza sex nawe. Kaloku umuntu wami, andokwenza sex nawe mos. Ngayenza mos. Eating love. What is love? Making love. As Zola said, we are also chill. Making love. The touch, everything, the kiss. We are making love. The move. We are making love. And sex will be like ripping off our clothes. That is sex. I do not like that. I hate that. We have to make love as I always say, we are gonna make love. No, so this is sex. I'm only sex different. And you know, I'm a beauty therapist, and even if beauty therapist, we are making love. Because ube connected neyenzayo uve ipressure yomuntu uba injani na uva isithi na istress xa umbamba. Yabona uba I deal with males most. Yabona bekuthiwa umuntu ongubhuti kukutya benza ukuthi uyakwazi ukutya wena. I know because into ngifundele mna yabona xa umasa jonga yabo xa ndimasaja mtha umzekelo ubhuti Manando masaja umntu umzekelo xa ndimasaja uyakhulula mos ubhuti xa emasaja bo and then ndimogquma ngetawuli only apha ezinkundwini then umzimba amanyawo yabo xa ndimphatha xa ndimmasaja funeke ava ndimqala apha yabo funeka ayifinish like here funeka ava ya uyaphathwa. It's like I'm making love even though I'm not, you know, making love. But funeke naye ayiva feeling uba ndiyamphatha ngoku and yabona ezandla azifundele umasaji. Guys, thank you very much. This interview has been exciting. The only thing I need from you guys is the social media links zenu. Like if someone wants to get in touch nani, if someone wants to get to hear more of Nina, sinifumana njani go Facebook, Instagram, on Twitter or WhatsApp numbers. As you have said, now you're a beauty therapist. Abantu abafuna massages, how do they contact you to get as a massage therapist zako? Now you've got a degree. There could be someone out there who owns a company who wants to see that, hey, kukho umuntu one degree out there who doesn't have a job and an opportunity. And yena bangadinga ukungqingqisa first ezokuthatha nge-qualification as you said. So you check yakho izawuza right wena. So sinicontact kanjani ku-social media and ne-numbers? Facebook Amanda Mishi Makwala. Instagram I'm Amanda Makwala, and then WhatsApp is 0833 94 34 21. Facebook ndingunasiphi Makhenke. Facebook ndingunasiphi Makhenke. WhatsApp is my number 083 922 9393. Yeah. Thank you very much, guys. Thank you very much, Have a great day. We had a great time. Bye.